ឯនេះក្រែងយាមនៃចំការរបស់លោកសិទ្ធីតៅបេទេហើយចំការគាត់មានដំឡូងមានដំណាំគ្រប់បែបយ៉ាងឯគួរតែលួចយកទៅលក់ទៅណាសំឡាញ់និងបានប្រាក់ចាយច្រើនហើយឯទៅបីបានជាយើងនឹកមិនឃើញអញ្ចឹងបើយើងលួចដំណាំរបស់គាត់យកទៅលក់និងបានប្រាក់ចាយក្រៅថែបន្ថែមទៀតអរគុណច្រើនណាសំឡាញ់ដែលឯងបាននិយាយណែនាំយើងបែបនេះមានបរិសម្នាក់ដែលជាអ្នកធ្វើការងារយាមចំការឲ្យលោកសិទ្ធីនៅរៀងរាល់ថ្ងៃតែតែមានបំណងចង់ឡើងប្រាក់ខែជានិច្ចនៅថ្ងៃមួយគាត់បានទៅរកមិត្តរបស់គាត់ដើម្បីពិភាក្សាដើម្បីសុំលោកសិទ្ធីឡើងប្រាក់ខែតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅទើបឡើងបានប្រាក់ខែយើងបានធ្វើការងារឲ្យគាត់អស់រយៈពេល1ឆ្នាំមកហើយប៉ុន្តែប្រាក់ខែយើងនៅតែប៉ុណ្ណឹងបើចង់ឡើងប្រាក់ខែគួរតែនិយាយប្រាប់គាត់តាមត្រង់ទៅមិនគួរណាឯងមិនមត់បែបនេះទេណាសំឡាញ់ឯងសុំឡើងប្រាក់ខែគាត់ទៅគាត់នឹងយល់ព្រមជាមិនខានប៉ុន្តែបើយើងនិយាយទៅគាត់មិនព្រមប្រកាសជាពិបាកហើយដោយសារតែយើងខ្វះអៀនគាត់ដូច្នេះយើងពិតជាពិបាកចិត្តណាស់សម្លាញ់អើយតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅតើតែសាកល្បងទើបដឹងណាស់សម្លាញ់បើចង់ឡើងប្រាក់ខែឯងធ្វើតាមអ្វីដែលយើងបាននិយាយទៅទៅដល់ផ្ទះរបស់គាត់ហើយសុំឡើងប្រាក់ខែដល់ពេលនោះគាត់នឹងយល់ព្រមតាមឯងជាមិនខានបើសិនជាឯងជឿជាក់ដល់ថ្នាក់នេះហើយយើងនឹងធ្វើតាមការនិយាយប្រាប់របស់ឯងថាសម្លាញ់យើងមានសង្ឃឹមថាលោកសិទ្ធីនឹងដំឡើងប្រាក់ខែឲ្យយើងហើយអញ្ចឹងឯងគួរតែធ្វើដំណើរទៅប្រញាប់ទៅនៅពេលនេះទៅសុំឡើងប្រាក់ខែបានកាន់តែលឿនហើយយើងនឹងបានប្រាក់ចាយតាមរយៈឯងដែរថាសម្លាញ់បើសិនជាឯងបានប្រាក់ខែច្រើនបន្ទាប់ពីមិត្តរបស់គាត់បាននិយាយណែនាំគាត់គាត់ក៏ប្រញាប់ធ្វើដំណើរទៅផ្ទះរបស់លោកសិទ្ធីដើម្បីសុំឡើងប្រាក់ខែពីលោកសិទ្ធីបន្តិចក្រោយមកគាត់ក៏បានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះលោកសិទ្ធីតើឯងមកដល់ផ្ទះរបស់យើងមានការអ្វីតើមេទីតើចំការរបស់យើងមានគោក្របីឬក៏អ្នកណាចូលទៅដល់ដែរទីចំការរបស់លោកសិទ្ធីមិនមានអ្វីហ៊ានចូលទៅទេដោយសារតែខ្ញុំបានជៀមនៅទីនោះមិនមានអ្នកណាម្នាក់ហ៊ានចូលទៅទេណាលោកសិទ្ធីអញ្ចឹងមែនជាការប្រសើរហើយអញ្ចឹងតើឯងមានការអ្វីមែនទេទើបបានជាមកដល់ទីនេះមិនចាំបាច់ខ្លាចចិត្តយើងអ្វីទេនិយាយតាមត្រង់ព្រាមមកក៏រົບលោកសិទ្ធីខ្ញុំមកនេះគឺដើម្បីសុំដំឡើងប្រាក់ខែពីលោកសិទ្ធីដោយសារតែប្រាក់ខែរបស់ខ្ញុំរត់ខែនេះចាយមិនគ្រប់ទេណាលោកសិទ្ធីប្រាក់ខែរបស់ឯងមួយខែចំនួន2ដំឡឹងអញ្ចឹងចាំយើងនឹងដំឡើងមួយដំឡឹងទៀតឲ្យឯងមានន័យថាស្មើ3ដំឡឹងហើយអរគុណច្រើនណាស់លោកសិទ្ធីខ្ញុំពិតជាសប្បាយចិត្តណាស់នៅពេលដែលលោកសិទ្ធីបានដំឡើងប្រាក់ខែឲ្យខ្ញុំបែបនេះខ្ញុំសន្យាថានឹងខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការងារមិនឲ្យលោកសិទ្ធីទាស់ចិត្តទេអញ្ចឹងមែនជាការប្រសើរហើយចូលឯងទៅធ្វើការងារវិញទៅនៅពេលដែលយើងបើកប្រាក់ខែចាំយើងនឹងឲ្យប្រាក់ខែឯងចំនួន3ដំឡឹងជារៀងរហូតទៅបាទលោកសិទ្ធីខ្ញុំសន្យាថានឹងធ្វើការងារមួយនេះឲ្យបានល្អជាទីបំផុតខ្ញុំនឹងប្រញាប់ទៅធ្វើការនៅពេលនេះភ្លាមណាលោកសិទ្ធីបន្ទាប់មកគាត់ក៏បានធ្វើដំណើរចាក់ចេញទៅវិញទាំងចិត្តរីករាយដោយសារតែគាត់បានឡើងប្រាក់ខែពីលោកសិទ្ធីរយៈពេល2ខែបានកន្លងផុតទៅគាត់នៅតែមិនអស់ចិត្តនៅប្រាក់ខែរបស់គាត់ដោយគាត់បាននិយាយជាមួយមិត្តរបស់គាត់ដោយការពីមុននៅពេលនេះប្រាក់ខែរបស់ឯងច្រើនគួរសមហើយតើហេតុអ្វីបានជាឯងចង់បានប្រាក់ខែឡើងទៀតអញ្ចឹងមិនបានជាឯងមិនទៅសុំដំឡើងប្រាក់ខែគាត់ទៀតទៅយើងដឹងថាពេលនេះយើងខំប្រឹងដំឡើងប្រាក់ខែទៀតក៏ដោយលោកសិទ្ធីប្រកាសជាមិនអាចដំឡើងប្រាក់ខែឲ្យយើងបានទៀតទេដូច្នេះយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅទើបមានប្រាក់ចាយច្រើនជារៀងរាល់ថ្ងៃឯនេះក្រែងយាមនៃចំការរបស់លោកសិទ្ធីតើបែទេហើយចំការគាត់មានដំឡូងមានដំណាំគ្រប់បែបយ៉ាងឯគួរតែលួចយកទៅលក់ទៅណាសម្លាញ់និងបានប្រាក់ចាយច្រើនហើយឯទៅបីបានជាយើងនឹកមិនឃើញអញ្ចឹងបើយើងលួចដំណាំរបស់គាត់យកទៅលក់និងបានប្រាក់ចាយក្រៅថែបន្ថែមទៀតអរគុណច្រើនណាសម្លាញ់ដែលឯងបាននិយាយណែនាំយើងបែបនេះធ្វើទៅមិនខុសទេលោកសិទ្ធីមិនដឹងឡើយដោយសារតែឯងនៅតែម្នាក់ឯងប៉ុណ្ណោះនៅក្នុងចំការនៅពេលដែលបានប្រាក់ចាយច្រើនហើយគុំភ្លេចយើងផងណាសម្លាញ់មិនអីទេអញ្ចឹងចាំល្ងាចនេះយើងនឹងយកដូងចំនួន10ផ្លែយកទៅលក់ដើម្បីបានប្រាក់ចាយចាយនៅខាងក្រៅចាប់តាំងពីពេលនោះគាត់តែងតែលួចដំណាំរបស់លោកសិទ្ធីយកទៅលក់ជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយលោកសិទ្ធីតែងតែសួរដេញដោលប៉ុន្តែគាត់តែងតែនិយាយដោះសារជានិច្ច
ban lục sẽ thấy trong ban tam tan mở hơi còn ban lục đầm nắm ở ban lục sẽ thấy do từ lụa ban prạ chi riêng rồi giống đôi sao tại bài này từ ban chi đầm nắm ở ban dương tay tại bát dương ban cực hơi prạ con chi miền rừng ở vây cát lắng nước bị rồi chi mình khan ta bật kê thưa từng vừa bài đi chụp bùa dương tại lục sẽ thấy trong ở trong nón lục sẽ nà thì chập quát do tất là sọc đại tế trong rồng trăm bạch chi ở ban lục sẽ thấy tai bình nó mình chụp bài thưa vậy chụp bùa kỳ tí đôi sao tại kỳ ba ru nơi chỉ mùi dương chú na một hơi dương mà chọn thưa gọt bài này đặc kỳ lợi dương con tay trong đầu mê riêng mùi ok tay bản đồ tư bản hơi tao đầu mê riêng là vậy tới lúc sẽ thấy ba ru ngày ní lúc sẽ thấy mình ai chập bàn kia nơi nó cần lại tí anh chân ta lúc sẽ thấy nó đầu mê riêng ở quát ban chỉ mạch tư anh một tam dương nó bị đi bận tích tiết anh được bạn đừng chia mình khán dương được bao vị thi mùi ok bạn đừng thà dương bàn thưa từng vừa mũi ao kế chi riêng rõ đốn bàn tay dương mặt đại bạp kỳ ao bản đứng nếu bây giờ có ban mực đó quát nâng mực rồi bỏ quát ban mực dọc đồng nam rồi bỏ lục sẽ thấy dọc từ lụa đôi chía rõ đồn tay phần nâng dương đang tại cục tập tiết hơi dương đang ba bạ trái tràn tiết hơi nào sầm lạnh ai ní bớt chỉ chát men đai lui cho bọn mà chặt lụt ai dọc từ lụa chỉ riêng rọt hai bài ní mình chậm bài tơ đồng đang sông bạ khai con tay bài chỉ lụi đồng nam rồi bọn mà chặt lụt ai dọc từ lụa dương thua bẹp đi đợi sáng tại anh ban nói dự bao mình hơi mấy ban chị ấy đi chơi bẹp đi từ vĩnh anh cứ bông tẹt đi dương hơi mệt tê dương con tay đi chơi cà bứt tay phần nó anh đi bứt chia chát mẹ na sầm lạnh anh chân dương cua tay phần nhặt dốc đồng nam từng on đi dơ từ lụa phiền tư ok anh chân phụ dương cua tay phần nhặt tư nâng ban chạy chân pin chung cả đi ban toàn pê phần nhặt tâm biết cái một toán dơ tay pin nhẹ phần con chỉ trời chọc chia mình khán nè thằng pí có ban giờ đồng nam rồi bỏ lâu sẽ thấy giống tơ lụa bật tay cài móc nè thằng pí có ban giờ đồng nam rồi bỏ lâu sẽ thấy một đỏ tí cân lầy dương đằng tay sập bài chai prạ thiệt hơi pru tài lực nị dương ban lụa ấy lụa tơ cài quát mình rứa dương đằng ban prạ chai tràn hơi na sầm lạnh o quân tràn na lụa tơ cài đại ban tinh tùm nình nhóm chi riêng rồi hốt dương cua tại tập phật si ơi sập bài tên là sầm lạnh mình sập bài khoai khoa là vậy chẳng ó đằng trăm tại bên ní dương miên prạ chai cướp còn hơi dương cua tại tập phật si ơi sập bài tập phật si ơi sập bài tử mình tịch diệt dương được đánh ai tránh mình ơi thưa càng nghe nếu tiếc là bỏ chưa thiệt tí dương chỉ chồng ấy bất chia khát bài mền lục sẽ thấy hay là vậy ban chỉ lục sẽ thấy bạn đắng rứa mũi có lục sẽ thấy khóc khát chỉ mũi nâng lục tất cả ta về tế tớ ban chỉ lục sẽ thấy bạn đắng anh mà trơn đi chạy bay đi tí anh ban lui đông nam rồi bỏ chứ lũ ơi quạt chi riêng rõ đốn sầm nang lò na đây quạt ban xa được hiệp pi cùng hồ được bỏ quạt hơi quạt ban sông tổ dương dương có mặt bàn cho tổ bay vậy đó quạt đấy nhau mặt đằng tê trong sông tay rui luôn tay phần nô tê na lục sẽ thấy trong tờ sân hơi trong mặt vẹp qua được vậy tê trong con tay một chui kề tay phần nô chọc sân hãy đợi ban chị ấy rút chọc kia bạp ní mấy ban chị ấy mình miên tục nơi chung mùi kia tư hãy đợi ban chị rút chọc dưỡng ảnh chân dược bạn đừng thả đôi xa tay bạc khai trai mình cục tao bề tí tớ ban chị ấy từng xong đồng lạc bạc khai rồi bỏ dưỡng tiết dược bạn ơi tam xong đồng phố bần tay ấy ba chị lụi đồng nam dương dốc mà lụa ơi chung mùi thảm tiết cứ cho mình bàn tăng chất tên là lúc sẽ thấy đợi xa tay chung trời cả bạc trai về ơi sắp bái tớ cũng xong ra chất lụi đồng nam rồi bỏ lúc sẽ thấy mặc lụa chi riêng rồi dốc dương bất chi biến ca khó chết chi phụ ấy đại dương ba phát đo bạc hàng cài ao ở phục mặt đại ấy nên sắp cùng nào chi riêng rõ đồn và tại dương mặt đại bạc ấy ở bản đứng dương ban trên trầm mưa thay để xa quát đại dương cực thả ấy chỉ nhạc rùa nơi không phát đeo bỏ dương ao dương ban tính đây sẽ mùi còn lấy tốt ở ấy trên trăm chi vượt nơi bê để ấy chả tới thua cao mình cơ tao chỉ ca bất mê tê lúc sẽ thấy bất chi là ổ bệnh hơi cho mặt cua nạt vừa từng vừa bạc định đã lúc sẽ thấy tê bàn tay trong bất chi mặt bạc đang tê na lúc sẽ thấy bạc vừa từng vừa tịnh ổ nụ đã cru xa rồi bọc nhóm đôi dương cực tìm mà nụ sẽ chết tình á tịnh ổ nụ hơi tớp dương mặt bạc đang ấy từng khang rích cá chọc ấy vô tức sẽ là sốc đôi dương cổ tay mình chọc càng nghe rồi bỏ ấy nơi bất chi rồi bỏ dương tay bình nó chọc tao bị thay đi tớ ấy mặt bạc chết vừa càng nghe nơi bất chi rồi bỏ dương thì tớ tập này các bạn nhóm sợ tem mặt đằng luôn tên là lục sư thầy nếu bây giờ trong ban lưu lục sư thầy đi dây bài này nhóm ở con lục sư thầy cướp bài giang trong bất chỉ khó hơi đại trong một cô nạt vừa từng vừa thong tiệp bài này tế
ខ្ញុំសន្យាថានឹងទៅធ្វើការងារនៅកន្លែងផ្សេងមិនធ្វើបែបនេះទៀតទេណាលោកសិទ្ធីអញ្ចឹងឯងទៅរកការងារធ្វើថ្មីទៅហើយទៅប្រមូលសម្លៀកបំពាក់ឯងចេញពីចំការយើងយើងជឿជាក់ថាឯងនឹងមិនធ្វើបែបនេះទៀតឡើយនៅពេលដែលឯងបានទៅធ្វើការងារនៅកន្លែងផ្សេងដោយបានដឹងថាខ្លួនបានធ្វើខុសហើយក៏មានវិបដិសារីនៅទង្វើរបស់ខ្លួនធ្វើមិនគប្បីដាក់លោកសិទ្ធីគាត់ក៏បានចាក់ចែងពីចំការលោកសិទ្ធីទាំងទឹកភ្នែកទាំងដឹងខ្លួនខុសចាប់តាំងពីពេលនោះគាត់ក៏បានទៅរស់នៅធ្វើស្រែរបស់ខ្លួនឯងវិញជារៀងរហូតទៅនៅក្នុងភូមិមានអ្នកមីងម្នាក់រាល់ថ្ងៃគាត់តែងតែដើរសុំបន្លែអ្នកជិតខាងជានិច្ចដោយគាត់មិនព្រមតាមបន្លែនៅជុំវិញផ្ទះរបស់គាត់ទេប៉ុន្តែគាត់បែរជាដើរសុំអ្នកជិតខាងទៅវិញនៅថ្ងៃមួយគាត់ក៏បានដើរមកដល់ផ្ទះអ្នកភូមិដែលជាអ្នកជិតខាងហើយគាត់បានចូលទៅសុំគល់ស្លឹកគ្រៃតើផ្ទះរបស់ក្មួយស្រីមានគល់ស្លឹកគ្រៃដែរទេបើសិនជាមានមីងសុំពីបីមើលមកព្រោះតែផ្ទះមីងដាំវាមិនដោះចា៎អ្នកមីងតើអ្នកមីងត្រូវការគល់ស្លឹកគ្រៃច្រើនដែរទេខ្ញុំក៏មិនមានច្រើនដែរព្រោះតែមួយរយៈពេលនេះខ្ញុំត្រូវដោះទៅលក់នៅផ្សារមីងត្រូវការតែបន្តិចបន្តួចប៉ុណ្ណោះព្រោះតែមីងដាំវាមិនដោះតតែសោះណាក្មួយដូច្នេះហើយទើបបានជាមីងដើរមករកផ្ទះរបស់ក្មួយយ៉ាងជាអ្នកភូមិផងរបស់ជាមួយគ្នាដូច្នេះហើយបើសិនជាខ្វះខាតអ្វីត្រូវតែជួយគ្នាបែបនេះហើយខ្ញុំក៏មិនបានជាអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិអីដែរអ្នកមីងនេះគឺជាទឹកចិត្តនេះគឺជាគល់សក្រីអ្នកមីងក្មួយឯងពិតជាមនុស្សដែលកពូចិត្តល្អមែនមីងរាប់អានក្មួយឯងជាអ្នកចិត្តខាងពិតជាមិនខុសក្មួយឯងគឺជាមនុស្សដែលមានទឹកចិត្តជួយអ្នកដទៃអញ្ចឹងអ្នកមីងគួរតែទុកមួយចំណែកយកទៅដាំចំណែកមួយទៀតអ្នកមីងយកវាទៅស្លតៃក៏ព្រោះតែនេះជាលឹកចំក្រៃហើយដែលខ្ញុំឲ្យអ្នកមីងព្រោះឯងខ្ញុំត្រូវដកចិត្តទៅលក់នៅផ្សារដែរនិយាយមិនតាន់ផុតពីមាត់ផងស្រាប់តែចាញ់ចរិតពុតហើយនៅពេលនេះអបបាញ់មាញ់នេះខំតែសរសើរថាជាអ្នកជិតខាងមានទឹកចិត្តប៉ុន្តែចំក្រៃបែរជាមកប្រដៅមនុស្សចាស់វិញមិនមែនមានន័យថាខ្ញុំចង់ប្រដៅអ្នកមីងទេប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែប្រាប់ឲ្យអ្នកមីងទុកតែប៉ុណ្ណោះហើយមួយចំនួនទៀតអ្នកមីងយកទៅស្លតៃមិនច្បាច់ណែនាំវិញឆ្ងាយពេកទេបានមកសុំពីបីដងស្រាប់តែប្រដៅយើងតែម្ដងចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅយើងមិនមកសុំផ្ទះរបស់ឯងទៀតទេគ្រាន់តែខ្ញុំនិយាយប្រាប់គាត់តែប៉ុណ្ណឹងហើយដើម្បីបានជាគាត់ខឹងខ្ញុំនិយាយគ្រាន់តែចង់ឲ្យគាត់ចេះដាំដុះដោយខ្លួនឯងតែប៉ុណ្ណោះមិនច្បាច់រៀបស្លសុំអ្នកជិតខាងបន្តិចក្រោយមកអ្នកមីងនួនក៏បានដើរមកដល់ផ្ទះតាសឿនយ៉ាងបាច់ហើយនឹងនួនអើយហេតុអ្វីបានជាដើររអ៊ូតែម្នាក់ឯងបែបនេះកំពុងតែដើរមកពីណាទៅណាដឹងគឺខ្ញុំបានទៅសុំគល់ស្រក្រៃពីផ្ទះរបស់នាងឡាប៉ុន្តែមិននឹកស្មានថាចុងក្រោយនាងឡាបែរជាប្រដៅខ្ញុំវិញខ្ញុំនឹកថាជាអ្នកភូមិផងរបងជាមួយគ្នាទៅខ្ញុំទៅរកតើស្រីឡាគេបាននិយាយយ៉ាងម៉េចទៅនួនដាក់នួនឯងទៅបានជានួនឯងខឹងខ្លាំងបែបនេះស្រីឡាគេបាននិយាយអ្វីខ្លះទៅគេថាគល់ស្រីនេះຕົកពាក់កណ្ដាលហើយដាំពាក់កណ្ដាលទៅហើយយកទៅស្លពាក់កណ្ដាលទៅគេនិយាយបែបនេះមិនចង់ឲ្យខ្ញុំទៅសុំគល់ស្រីពីផ្ទះរបស់គេទៀតខ្ញុំគិតថានួនឯងកុំខឹងនឹងស្រីឡាគេនិយាយបែបនេះអីក៏ព្រោះតែស្រីឡាគេនិយាយចង់ឲ្យនួនល្អតែប៉ុណ្ណោះនួនគិតមើលទៅបើនួននៅតែបន្តស្ដៅសុំអ្នកជិតខាងបែបនេះតើអ្នកជិតខាងបានអីយកទៅលក់នៅផ្សារដើម្បីបានប្រាក់ខ្លួនមានដីចំការប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានជាមិនដាំដំណាំនៅជុំវិញផ្ទះមិនច្បាច់ដាំក៏បានដែរណាលោកបងក៏ព្រោះតែខ្ញុំសុំអ្នកជិតខាងក៏បានដែរត្រឹមតែបន្លែបន្តិចបន្តួចវាគ្មានអ្វីអស្ចារ្យទេណាលោកបងគិតបែបនេះខុសទាំងស្រុងហើយណានួននួនដាំដំណាំចង់បានផលយកទៅលក់នៅផ្សារចូលអ្នកភូមិរតីទៀតគេក៏មានបំណងដូចជានួនដែរខ្ញុំខឹងនាងឡាមកតតបាត់ផងប៉ុន្តែដើរមកជួបនឹងលោកបងហើយលោកបងបែរជានិយាយបែបនេះថែមទៀតខ្ញុំមិននៅនិយាយជាមួយលោកបងឯងយូរពេកទេវាកាន់តែធ្វើឲ្យអារម្មណ៍ខ្ញុំនេះកាន់តែមិនសប្បាយចិត្តយ៉ាប់ណាស់គិតតែពីសុំអ្នកដតីមិនចេះដាំដោយខ្លួនឯងដល់ពេលគេនិយាយណែនាំបែរជាខឹងទៅវិញមួយភូមិមានតែមួយទេប
nẹ mình nuốn cô bạn đang mở đọc theo với chị cá trọng bê đang với chị cá bán lực bằng lại đã lơ rợt tế bông rong giấc tới lụa nợp xả nẹ mình trời cá tinh bằng lại đại tế toàn bê ní trong nơi mà toàn bàn giấc tới lụa nợp xả vì cứ chưa bằng lại là ô tiệm ổn nà nẹ mình mình ọt miệt bạ tì nạc muối bằng tay mình xong bị bấy đập bấy giấc tới hốp phải là bơ muối phải tờ sọ muối phải tờ lạch muối đập bấy giấc tới hốp nạc muối bạn tay bên lại tổng ổn ní trong trời gió từ lụa viên ấp xa nè mình ba nè mình trời ca trong ba bên lại gió từ hộp trăm được xóa trăm trong được trái nhau hay được vậy ban chỉ ơi từ kế chia được bỏ xóa vinh mấy ban chia mặt ơi được bỏ lò lò tư có thể lụa mặt đách xóa cho một tèo vinh chăm ơi tao mệt tê ơi thôi mấy tên nè mình rút thật trong chùm này bạn đã bấy tinh trí đã bên lại tổng ổn ní đôi chân này trong trời ca dốc viên từ lụa đã bấy ba bạn dốc mặt trái viên nhóm năng ơi nè mình nếu bây được trong lụa xóa cho một tèo vinh bà ơi sao đã đánh mình chụp bách ơi của bạn mình mà trời ca rồi bỏ xe xóa vì ca lũ đô rồi bỏ mùi tế bố thả mình bên chỉ sạch thiệt tế với nè mình còn tay xong bằng lại việc chống dốc tờ hộp tay bằng nó hay rồi vậy bạn chỉ nè mình bỏ tâm được lúc này tới đồng năm tình ổn ní chống bạn chụp này bạn chụp này bê vì liên làm 7 năm còn tay nè mình chăm tay xong tờ tế hơi thêm tăng trong bạn rồi bỏ lỗ đặt chống dốc tờ lũ thêm tiết bà mình ơi tế công này chạy về chẳng ai ấy dốc tờ lũ tư mình chụp bách ơi dương tế dương kết thang chỉ nạ chích khang chỉ mùi khí tớp dương xong bật tích bật tuyết đạp bây dốc tật tục hốp bà quạt trong ban bần lại là ố hay rồi vậy ban chỉ quạt mình prom dốc bạc một tính bà quạt mình trong ban bần lại đàn ơn xóa đạch trong oi từ quạt tế hay rồi vậy ban chỉ quạt mình prom đam bần lại chung mình tiết đạch luôn ấy tớ hay rồi vậy ban chỉ mùi thay đau tay xong bật bó nẹ đột tây nếu về chụp lớn, nẹp mình nuốn cậu bay cùng đất trôn một đo chụp ca rồi bỏ với chụp ca hơi cậu bàn một bóng phái đông nam rồi bỏ với chụp ca ca bị thay mình, dương xong mình lại anh mặt ban anh chân dụng ní, dương nóng bóng phái đông nam anh được ó chăm mớ nếu về đây đông nam rồi bỏ anh trực bàn phương trẻ ọc bẹp ní ta cửa xa rồi bỏ anh nâng miên chi một hiệp dòng bạch tư đôi miên chất công hăng chi mùi nâng với chụp ca bị thay nẹp mình nuốn cậu bàn đốt chụp ca với chụp ca cháu hơi nó bê nú trong bê đây là phung pi nẹ bán cho lòng cạt nẹ mình nú hay là vậy bán chi nẹ mình mọc đốt chùm ca rồi bỏ với chùm ca anh chẳng nẹ mình thơ bạp ní mật khai miền tổ tê mẹ tê nẹ mình bớt chùm miền cùng nó đặc rõ mên hay là vậy bán chi nẹ mình mọc bóng phai chùm ca rồi bỏ nẹ đầu tây nẹ mình trơ tài xong thay khôi khát đây bần lại từng ổn ní dương mặt đang ở vậy tê dương con tại đào mộc miền phương chè nở tí đi tay bần nó dương mặt bán đốt chùm ca đi tê cụ ấy cùng chè tay đi dây nhóm tao pin nhẹ bang khơi cho bác phần đằng hơi nước bọc cái tiết mình ai bọc cái bàn tên nè binh dọc sang một đốt chấm ca rồi bao với chữ ca nhóm mình ai châu ốc đáy mưa nè binh với từng vừa cọp bài tiết bàn tê mình đua cọp trơ tay tụt tụt tô nơi ở vây đặc luôn bàn thưa đôi chân này hơi nhóm tơ tại chặt ca nè binh tam khơi cho bác nhóm đừng dọc đường ra từ oni tơ đi chơi bạc với chữ ca nâng lục bề phum ở bàn đơn dương mặt đằng tê dương mặt đằng tê dương bật chi mặt đằng men dương bật chi mặt đằng men nẹ mình nuốn có bởi nhạc đột trả chênh bì tì nú có bởi tài quạt cư chí nẹ đột bụi dương cua tai nôm khí nếp một lực lương tình ổn đi tư bao mơ được chênh tế trong ca rồi bao vết chênh ca nâng trời khôi khát ổ chia mặt khôn chú ý khí nếp mùi đáy mùi chương tay ảnh chăng đã bây ổn lương chạp ba rồi lốt hai trong ca ní nâng mất tựa tùa phát bạc bó nẹ tàng bí có ban chú ý khí nếp một lực lương đã bây sân cừu trong ca rồi bao vết chênh ca nếu bị bật lửa, lục bị phun năng nẹp phun, có bám mặt đỏ té mình nuồn. Rồi nhập trên một hàng cây ở ban lửa mốc, mọi người chơi đó sai ba nhà chỉ muốn nâng vết chữ cả. Nị ta mới rửa vậy từ lục bị phun, hay là vậy ban chỉ nằm khnề tràn bẹp đi mặt đỏ té bọc nhóm, ta lục bị phun bên cây cao vậy chỉ muốn nhóm bên tây lục bị phun. Nói đi dây thua đôi chiếc miền rương ở vầy cát làng tiết hãy ra vầy ba ca bị dục mình nhạc mình chôn tầng lùi đất trong ca rồi bỏ vầy chữ ca hãy ra vầy ban chi nhạc mình tớ bông phái đầm nắm nét đọt tay mên hơi nhạc mình hãy ra vầy ban chi nhạc mình tớ bông phái đầm nắm rồi bỏ trong bài đi xâm nàng là ổ hơi đai mình phụ kê tạm pin nét đọt toàn phê miền rương ở vầy hãy ra vầy ban chi mình bông đi dây hãy ra vầy ban tớ chi bông phái đầm nắm rồi bỏ nét đọt tay ta thua bài đi xa xóm từng vừa chi mình đời xa tại trong khăn nâng với chữ ca bị thay kê ba đi chơi bật tục nhóm kê đi chơi một mừng nghi trong na lục bề phum
nhóm bạn đang rừng ra tình ổn này đang bị đau ra hốt đó chóp. Nè tình ổn này, mình biết nhận đàn để cháy mơ nghĩ đau nguồn tế. Phụ kê con tay mình cũng thật là ổ, bông đông là ổ từ nguồn vinh bản nó. Nguồn tay anh ta đau sống rồi bỏ nẹ đó tế chung bình tế. Cho hai rồi vậy, bạn chỉ mình bỏng đám đồ đau khuôn ấy. Nè mình bạn đám đám khả nào không chung ca nè mình. Mùi chân nam tự tuôn bạp rã chả hơn. Còn tay nè phúng, mình đai từ sống nè mình xong bấy tay một phái. Nè mình tay từ miền chất công nánh đã nè phúng chỉ nếch. Còn tay nạc mình đã tới xong bằng lại nạc phúc đã bây giấc từ hôm. Hay đối với bạn chỉ nạc mình, mình bỏng đâm bằng lại nạc tiết đòi luôn ai tới. Hay đối với bạn chỉ trở đã xong bằng bỏ nạc phúc. Nếu bây đây nạc phúc mình ấy, luôn bài chỉ nên dây thả nạc phúc chất mình bán. Tiếng đây rồi bỏ trọng bỏ luôn. Mình mình nạc phúc hiện bạc bỏ xong bây tay bằng tích. Luôn mình trong ca miệng đấy, còn tay mình bỏng đâm tốt bằng lại hốc đòi luôn ấy. Trong tay xong bỏ nạc đầu tới, đó kê bằng bỏ ấy, luôn bài tư chỉ bằng play rồi bỏ kê. Mình xong tố nào với chả ca. Mình đang xong thay khôi khát tiếng ớt từ ớt khám mùi tiếng ớt ca bị giúp. Hơi chậm ta bị thay đi tứ. Mình mà tự đốt trong ca rồi bỏ khám mùi tiết tế. Mình đang không bằng đâm bằng lại để chung bình phía tế. Hơi chạy ớt nạp phùm dương hốp. Và xin chỉ mình đã nạ tử ca. Công khuyên tay phó bởi dõi rồi bỏ luôn ấy. Hơi tự bằng phái phó bởi dõi rồi bỏ nét đầu tư. Vừa bạp đi kê mình mệt hơi thao mà đủ tê nào luôn. Nhóm xanh đi chà nà lúc mê phùm. Nhóm mà thua ở miền rừng rạc bẹp đi cắt lạc bật tỏ tiệt tế. Chắc ta bị thay đi tới, nhóm là cái bài luôn. Miền cửa xa mũi, đai miền xa mà chật buồn nè. Lúc dậy đai trời chia chị đốn, gót mình bình chật nâng trái bỏ rồi bỏ gót lời. Gót bỏ tay gót, mình bình chật nâng gôn bỏ gót hiếp cá chứ mùi nâng bỏ bốn. Hãy có tay đem mình cùng đất ạc rõ lời công bảo xa. Nâng chạy bảo quát trên nịch. Nếu thay muối, vì nẹp đầy bảo bốn, có bàn tránh tâm náu tư thư cá nơi không phùm. Mai, nhóm hơi nâng bảo bốn, bê rõ xíu tư nhóm nâng bảo đọc tẻ vinh. Đôi chân này mai chui mưa thay con nhóm ôi bán lộ phong nà mai. Nơi bê đầy con bảo nhóm bảo bì riêng vinh. Mai chui rịp trọng bài tất ôi kê phong. Mình ấy tên à con, chăm mai nâng mưa thay cháu. Con ấy tư thư cá nghĩa tam xâm rùa cho. Mình chẳng bạch khoai khóa con protein à con. Chóng hai nâng vào đây, nâng tính bằng em cho một nhà mai. Nâng bây được chóng bán thuốc ca ruôi. Mai trời tay mưa thạc luôn ai phong nè. Chóng này bài tắc, chóng slow rich hai. Chóng tục nâng hàng lơ. Anh chẳng chóng tự dân hơi nè mai. Chóng nâng bán tức đó còn lại thuốc ca. Hơi bởi nhập thuốc ruôi, nâng bán một vinh. Nâng bây bán một đọc tia. Tự cho nà con, tự tam sử bài. Mưa thuốc ca nghĩa tam sử rùa là con bằng không cầm. Bên tộc mốc bị nẹp đầy bảo bốn, có bán thơ đâm nào tử. Chương nâng bằng ọt bài cô nịnh anh. Hơi chương nâng bằng ọt bị hốc bài thay tròn lời. Vì mình bèn chỉ chạy được bỏ chương tê. Nếu bê thay tròn, quát bán dọc xâm lô bài thay ọt tự ọt mòn tía. Hơi nếu bê nú chạy bảo quát tươm tay nâng mốc bị xe la riêng vĩnh, có rốt bài hộp. Lúc dây, mạch bán chỉ nơi chân năng ọt miết mai anh chăng. Môn bê để mai chân tự thơ ca, nhóm khơi miết mai chân năng ná. Bọn tay hãy đồ vay bán chỉ bê ní, ọt miết mai nơi chân năng anh chăng lúc dây. Cứ dây bán hộp ở hơi nả cháu, nâng xo tay bật tích bật túi, nẹ chất kháng cô bán mà sống. Hơi dây có ôi kê tật ọt tư, nơi ngày ní chân ấy, mình chỉ bán hộp bài tì nả cháu. Mạch bán chỉ lúc dây nơi chân chăng, nhóm tay tay ọt mai thằng ai tròn hộp chỉ nên. Hãy tại mai chân tự thơ cạp bán. Lúc dây tay tay dọc lên thì dây bài này rồi hôn. Nè, anh cũng chọn tôi mất chỉ mùi dương ở xó. Dương cư chia chỉ đôn rồi bỏ anh. Đôi chân này hỡi dương thì dây dọn bách anh trở tại sạp tạm lần tư. Dương mà nói anh xịt bài vì chỉ rương rồi bỏ dương. Bọn tay bài từng ổn nốt cư chia cầm lăng như chiếm bốc mai nhóm. Hay đồ mày bàn chỉ lúc dây mà nói nhóm hô bình chân. Nhóm đang dọc rương ra từng ổn ý tay này dây bạp buộc quát ổn bàn đăng. Chọn bạp có bạp tạm chật tư. Anh cứ thập phúc mai anh chưa xong đây anh tạo mê tê. Nếu bê đại dương đi chạy tư kê tạp bì nhẹ nâng chưa chia mặt khán. Đôi chân này anh chọn từ bạp có tạo tư. Nhóm nâng bạp gót, nếu bê đại phụ qua mặt đọc đẹp vinh. Nhóm bạp thả rõ thay ní. Nhóm tay tay tạo hộp mai vót chỉ riêng rõ thay. Chân này bài phía, nhóm mặt đại bán hộp lại. Nhóm hộp mang tạp bê đại phụ mai nơi tay bần nó. Bên tốt bị con bỏ tối, bạn đi chạy bạp này rồi hỏi. Con bỏ tối, có bạn thua đâm nào từ bọt đập bấy hộp bài.
Nếu bây đại phục máy được bỏ khuôn ba mặt đỏ phía vĩnh, con bỏ tôi có bán đi chơi riêng rộp rơi ra tiếng ốc bạp nẹ máy ôi bạc đứng. Hơi nẹ máy có bán dọc rừng ra tiếng ốc nú từ bạp đấy bật tổ. Mạch bán chỉ ôn một xôi bạp ní, rưu mùi thay ní ôn hót nặng cả nghỉ khăn phí. Bảo sân chỉ ôn hót nặng cả nghỉ khăn phí, thay xa ách mân chờ bài tự phương tên á. Bọn ai tới tay mình anh của bán. Khi ông mình mẹn hót nặng cả nghỉ tên nặng bông. Bọn ta khi ông bị rưu ra mùi cho nị dạy bạp bông. Bà khi ông bắt nị dạy bạp bông tê, khi ông bất chìa mình ở chân. Tao vì chìa rưu ngồi vậy tự ôn. Ôn nị dạy bạp bông mốt, bông chìa đây rồi bỏ ôn. Bông nặng chạm sạp rút bạp giang. Tao bông chăng ở khi ông nị dạy bạp. Rưu mùi bông chăng ở cô bỏ dơ nị dạy bạp. Bà xin chị ai, khi ông chăng ở cô bỏ bông nị dạy bạp bông đẹp to. Con bro, ni ta con miên rương ở vấy, con đi chạy bạp bông tam trọng mọc ná, rưu mùi con chẳng băng cả tạp thầm mấy, xâm liếp bằng bẹt thầm mấy. Cứ mình mẹ tên là lục bốc, cứ con chẳng bạp lục bốc thay ra thay đi, nếu bè đẹp bốc mày chênh tịch vừa cạp mắn, lục dây con mặt đại lại con bán hộp mày thay tròn tê, con tay tay dọc mày thay tròn thật ổn nút tự ôi mòn tia, hai con bán mặt đánh con ơi tự hộp mày vốn. Ni ta chia cạp bút mẹ tì con, hay là vậy bán chi lục dây con thơ bạp ni chụp bụt con, cho ta con thơ bạp ni bụt mạng đong hai con. Bạn lục bông, quát phơ bạp ní chỉ riêng rõt ngay. Cô bè đai lục bông nẹ mày chân tật phơ cạp bạn. Hai cót thaym teo xâm lọt cùng riêng con sọc cô bạp giang thaym tiết. Bông trời ta đi chế chì mùi mai bẩn tích. Hay đồ vậy bạn chỉ quát phơ bạp ní chụp buộc con. Hay đồ vậy bạn chỉ quát mất ảnh chạy bạp ní. Trong không cực tha rõt ngay ní. Mai cót ai cho tôi giấc nhóm phơ chứ cốp rõ xa cót bạn hai. Bọn tay mình đang xâm tha rõt ngay ní. Cót nơi tay mình bình chất nhóm. Cót phơ bạp nhóm xâm trọng bạn. Bọn tay phơ bạp con xâm trọng một bàn tên nạ bông. Bên đi máy bà con chỉ nơi lượt tía. Bông trời tay tớ này dây chỉ mùi con ôi bát đừng cho bác chỉ muốn. Con một cuốn át phương bạp đi đã trao lời. Con bà rộng ấy khi mê rương ở vầy cả lãng tên là ôn. Sốc có bán lãng lượt tía. Đọc bây tư xu nôm nẹ mai rồi bọc luôn ôi bát đừng cho bà. Nơi khốn bật tục lục dây đại trời chia chị đồn. Máy nhông miên rương mùi chẳng xù mai. Hay rồi vậy bạn chỉ mai tay tay bọc ọt bài thay trong con khi nhóm bạp ní. Hay rồi vậy bạn chỉ mai bọc ọt bài chào bạp ní mai. Con cầm bông tay đi chạy anh đằng con. Hay rồi vậy bạn chỉ con đi chạy bạp ní. Mai miên bạn bọc ọt bài chào tăng bị bê nà mốc. Mạch bạn chỉ còn anh bọc chót bọc cán mai bạp ní. Nhông bọc bạn chót bọc cán mai tí. Còn tại khi nhóm xù mai ta mở vậy để con bọc nhóm bạn đi chạy bạp. Nị mai nơi tai bản tổ sọp rập bôn rập bọc nhầm tiệt mẹ tế mai. Mai nơi tai bản toàn ai tựa dọc niếng. Thôi chia cốp ra xa mai tiệt tao mẹ tế. Bất thủ ơi con. Mạch bán chia cột ấy từ chưa không mê như dạy bạc đi tới vinh. Mai mà đặt màn thả con chưa tam sầm đấy. Biện muôn bằng cách con pro rập bọc con. Hơi bài chia mọc chót vào cán mai bạc đi tới vinh. Bọn tai con bọc nhầm kê bán đi dạy bạc đi mến. Kê bán bạp thả rọt ngay. Nơi bê đợi bài thay trống. Kê tay tay từ hộp bài vót. Còn bố tay máy tay tay dọc bài tất cả nó, dọc tất cả mòn tì ớ. Nhóm ơi, hay là vậy ba chỉ còn bố miên tại mùi. Bọn tay còn bố bài chia chưa sắp đầy còn khuyên. Hơi mọc cho bà cánh bật ách bọc cánh bạp ní. Bao bị bạp bế, mai tại nơi vọt của bạn. Mai mà nơi rụng kháng cửa xa rồi bỏ cổ tê. Ở tên là máy chụp sân, máy chụp sân. Nhóm một bạn đánh máy ôi tại nơi tì nà tê. Bọn tay trong con tay trong đơn thầm máy. Hay là vậy ba chỉ máy thôi bạp ní. Mày bán đi chạy bạp con rồi thôi. Mày mình bán thuốc đôi chìa vậy. Để chạy bố tớ đi chạy bạp con tê. Bà sân chỉ còn kết thả mày thuốc bạp đủ mến. Mày đang chạy tránh tờ nơi vọt của bán. Miền con bố tại mùi. Bọn tay cô bố mình chưa xong đây mà đáy khuôn ai tiết. Nhóm chụp xuống đánh đón mày tiết của bán. Nhóm tức hạc rộng tiết đã bây bần tỏ cặp ổ tiết sân. Nhóm chụp xuống đánh đón mày. Ông bì rừng đi tiết hay nào mày. Ảc mình bảo mà nẹ ní, vì bật chìa thảm thống. Đại hiện dọc rừng ra tiếng ổ ní từ bất đăng ở bụng mặt đại vì. Ngay xa ảnh ní, dân trời tế thương bạp anh. Nâng áo anh ấy có mê riêng dương chìa mặt khán. Nếu bế xa ảnh là ứng, nếu bế đeo bụng mặt đại mình bảo tôi mà nẹ nụ bàn chênh từ thương cạp mắt. Quát đại trời chìa chị đốn, có thương rừng mùi ní trong cuộc trai bảo rô bọc quạt. Lục giấy lên trong tay, trong trong hộp mai. Hai đồ vầy mắt chi lục giấy thua bạp đi chụp cô trai. Anh xua dương thả hai đồ vầy ban chi dương thua bạp đi. Cho tao hai đồ vầy ban chi anh hiên dọc rừng rác đai dương mặt ỏi anh hộp bài thái trón. Tớ đi chạy bạp bục mai anh thua ấy.
ក៏ព្រោះតែមានជាការប៉ិនលោកចៃមិនឲ្យខ្ញុំហូបបាយថ្ងៃត្រង់ដូច្នេះហើយខ្ញុំត្រូវតែយករឿងរ៉ាវទាំងអស់នោះទៅប្រាប់លោកប៉ុកលោកម៉ែរបស់ខ្ញុំឯងនេះពិតជាថ្លើមធំមែនអញ្ចឹងពេលនេះឯងទទួលមេរៀនទៅយើងនឹងផ្ដល់មេរៀននេះឲ្យទៅឯងហើយដល់ពេលល្ងាចទៅយើងនឹងឡើងឯងវិញយើងនឹងឲ្យឯងឈប់បែបនេះពេញមួយថ្ងៃ យ៉ាងមិនហើយអ៊ំស្រីអ៊ំស្រីត្រូវតែជួយនិយាយឲ្យបងសុកលែងលះជាមួយប្រពន្ធគាត់តែបើមិនដូច្នេះទេប្រាប់តែអ៊ំស្រីជំពាក់ខ្ញុំខ្ញុំនឹងទាយកមកវិញទាំងដើមទាំងកាអ៊ំកំពុងតែធ្វើបាបកូនប្រុសវានឹងហើយមិនអីទេណាក្មួយរងចាំបន្តិចទៅអ៊ំនឹងយកសុកឲ្យធ្វើជាប្តីក្មួយឲ្យតតែបានខ្ញុំខំតែស្រឡាញ់គាត់តាំងពីនៅក្មេងប៉ុន្តែមិននឹកស្មាត់ថាបងសុកបែរជាមានគំនិតទៅស្រឡាញ់យើងម្នាក់នោះទៅវ
ីបំបីពួកគេទៅផ្ទះវិញទៅណាក្មួយម៉ែមិនចាំបាច់រកល្បិចនាំតែហត់ខ្លួនទេណាម៉ែខ្ញុំគ្មានថ្ងៃលែងលះជាមួយនឹងប្រពន្ធខ្ញុំទេហើយនាងវិញមេតាទៅផ្ទះនាងវិញទៅបើម៉ែខ្ញុំចាំពាក់ប្រាក់នាងប៉ុន្មានចាំខ្ញុំជាអ្នកសងខ្ញុំពិតជាគិតមកខុសមែនម៉ែនៅតែមានគំនិតចង់ឲ្យខ្ញុំលែងលះជាមួយប្តីតើបានជាម៉ែធ្វើបាបកូនប្រុសខ្ញុំបែបនេះបើនាងឯងដឹកបែបនេះហើយមិនបានជានាងឯងនៅទៀតយើងមិនចង់បាននាងឯងធ្វើជាកូនប្រសាយើងតាំងពីដើមមកហើយដូច្នេះនាងឯងគួរតែដល់ពេលចាកចេញពីជីវិតកូនប្រុសយើងទៅនាងឯងឃើញក្មួយស្រីម្នាក់នេះដែរទេគេមានតែទឹកចិត្តហើយមានទាំងទ្រព្យសម្បត្តិថែមទៀតម៉ែមិនដឹងឬមួយក៏ម៉ែធ្វើជាមិនដឹងនៅពេលនេះគ្រួសាររបស់នាងក៏ពងតែពិបាកឪពុកម្ដាយរបស់នាងហើយនឹងនាងតែងតែទៅលេងល្បែងជានិច្ចហើយនាងខ្លួនឯងក៏លេងល្បែងចាញ់អស់ប្រាក់ពីខ្លួននាងចង់បានម៉ែធ្វើជាម្ដាយក្មេកក៏ព្រោះតែនាងចង់បានទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ម៉ែតែប៉ុណ្ណោះហើយប្រាក់ដែលនាងបានយកមកឲ្យម៉ែខ្ចីគឺជាប្រាក់ចុងការដែលនាងបានយកចុងការរបស់យើងទៅតម្កល់ទុកហើយយកប្រាក់ទាំងអស់នោះយកមកឲ្យម៉ែតើវាជាការពិតដោយកូនប្រុសយើងនិយាយម៉ែទេហើយដើម្បីបានជានាងឯងមានគំនិតចង់បំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិយើងបែបនេះអស់រយៈពេលច្រើនឆ្នាំដែលយើងភ្នែកស្អុយមើលឃើញនាងឯងថាជាមនុស្សល្អស្មានតែខ្ញុំចង់បាននិយាយឯងមកធ្វើជាម្ដាយក្មេងខ្ញុំណាស់តែមែនទេមានកូនប្រសាដ៏ល្អហើយបែរជាដើរនិយាយដើមហើយថែមទាំងចង់បំបែកកូនប្រុសឲ្យមកធ្វើជាប្តីខ្ញុំទៀតបើបានដឹងបែបនេះហើយជួយមេត្តាសុំបំណុលទាំងអស់នោះទៅព្រោះថាប្លង់ដីជាប៉ែឯងខ្ញុំបានយកទៅដាក់គេរួចហើយនាងវីនាងឯងត្រូវតែសុំបំណុលទាំងអស់នោះជំនួសយើងព្រោះថានាងឯងគឺជាអ្នកទៅជំពាក់ចងការប្រាក់គេតែប៉ុណ្ណោះម៉ែឃើញទេនេះជាកូនប្រសាដែលម៉ែចង់បាននេះហើយគឺជាមនុស្សស្រីដែលម៉ែគិតថាស័ក្តិសមធ្វើជាប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំម៉ែម៉ែស្អប់ខ្ពើមខ្ញុំហើយនឹងកូនខ្ញុំយល់ព្រមទៅរស់នៅក្នុងផ្ទះខ្ញុំវិញក៏បានហើយម៉ែនៅទីនេះនឹងឡើងឃើញមុខខ្ញុំទៀតហើយម៉ែដឹងខុសហើយណាកូនម៉ែពិតជាសមទោសកូនដែលកន្លងមកម៉ែតែងតែបោះចោលដុំពេជ្រហើយស្រវ៉ាយកដុំថ្មម៉ែនឹងមិនមានបំណងអាក្រក់លើកូនទៀតទេណាកូនហើយម៉ែនឹងមើលថែចៅមិនដោយកាលពីមុនទៀតទេណាកូនអ្វីដែលខ្ញុំចង់បានគឺបែបនេះហើយណាម៉ែមិនថាមានក្រមមិនសំខាន់ឡើយសំខាន់គឺសុភមង្គលនៅក្នុងគ្រួសារវាគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំចង់បានចាប់តាំងពីថ្ងៃនោះមកជីដូនក៏ឡើងធ្វើបាបចៅដោយកាលពីមុនទៀតហើយគាត់ក៏បានបើកចិត្តបើកកាយបើកបេះដូងទទួលយកកូនប្រសាររបស់គាត់ហើយគ្រួសារក៏បានរស់នៅជួបជុំគ្នាជារៀងរហូតទៅ